de esta parte tan personal con el público? Es fenomenal, además, Shanique, que sí decimos que tiene oficio y a veces a mucha gente le puede parecer incisiva, la calidez con la que los abraza, con sus palabras, con sus emociones, después de estas entrevistas. Verdaderamente una oportunidad enorme la que han encontrado tanto Mario como Paola y una tremenda oportunidad para poder cerrar este capítulo que evidentemente todavía no las venas y los reviven y les vuelve a pasar enfrente de los ojos. Y más que aquí, en la Casa de los Famosos México. Ese es uno de los tantos momentos que gracias a este show podemos disfrutar. Y aparte de esto, pues es una sensación, hablando de Shanique como periodista, una sensación generalizada entre los habitantes de que a veces las preguntas de Shanique pueden llegar a incomodar. Así que Mariana decidió confrontarla y esto fue lo que le preguntó. Tú le pagas para que diga comunica que no, aunque no haya ido ni a tu show. Y tú eres periodista. Periodista que te incomoda no es periodista. Mi podcast de quién no lo has visto. Oye, No, hay como un millón de podcasts. Hay como un millón de podcasts donde los dos hacen la barba. No, yo no la grabo a nadie. me cepillo con calma y al contar. A ver, sí. Yo adoro Shanique, pero no sé si estás viendo o así. Esas preguntas tan fuertes que hace, no sé si sí los planea o sí se les sale. Creo que vamos a hacer la más para dar ejercer un juicio. O sea, yo escuché lo que dijo Mario, ¿no? Ayer. Y al otro también. Pero es sexo a todo actor. ¿Y eso qué? No tiene nada que ver, señora, perdón. Tú entras y pregúntale a Mario que si lo puso. Papá. O sea, mi pregunta es, no sé si ella sabe que llegue o no llegue. Ay, no sé, pues hace rato de Irish. Yo creo que es como cuestión de hacer contenido. ¿Qué pasó? Yo tengo una pregunta para ti, porque yo no quiero que los glossos de espalda. Tú, cuando tú preguntas algo, ¿tú sabes que puede servir a alguien? Pero no hablo de cosas, ¿eh? Hablo en general. Bueno, pues que deberías tú lo estar haciendo. Estás siendo machista conmigo. Es que no estamos en el mismo canal. No, no te lo estás contando. Yo lo que te quería decir es que con tu pregunta tú sabes que puede seguir o no. Que si duele, no le duele, no sé.